ta hlekisa ma ndzi tiva mos ta hlekisa u nga hembeli hi munhu a ku a wanuna byi wa phambili rhaki ndzi nga wanuna lava nge ku fu fambela kona ku lava a ku vheli ku hundza laha futhi va ku loko hundza laha tiko loko u hundza laha hi ku ni mali va ku fu va ku wanuna byi wa phambili lava ku fa ku na ku byi wa phambili rhaka wasati ni wanuna mina loko ndzi hundza lahaya ndza fa ndzi ta buba ndzi vuka hi ku ndzi wanuna ndzi buba hi ku ndzi wanuna ndzi byi wa phambili na lava nge ku fa ndzi pota va nge ku fa va mhangu ndzi pota a ndzi fambeli kona a ndzi fambeli kona purasi ndzi tsandziwa ku ndzi nyingi ndzi wanuna byi wa phambili se rhaka loko ndza a xikwembu xi vuneta a xikwembu xi vuneta hi ku ha ku fika loko nge se chikela a swi vona swi nga ta maha chumu a xikwembu xi pfuneta ku swi vona loko ku nghozi a ku leyi for ku hi ku ha wanuna byi vona phambili ku va xi va u kuma liya ta wa ku buba u vuka ku monga wanuna ta swi wa phambili.